Oke, siang. Kita gas lagi mancing. Ini kita menuju ujung Pinang, wilayah Aceh Besar. Kita coba-coba di hari Rabu. Siapa tahu lebih gacor kita dapat agak syadu. Ini lumayan nih, angin-angin segernya ini lumayan ini. Ini semoga ya di tengah itu nggak ada alun yang gede. Kita telat berangkat ini, perkara minyak nggak ada. Sekarang di Aceh lagi susah solar. Ini kalau ini kalau ada hari kerja sih memang nggak ada orang-orang mancing ya, kurang ya. Ini aja apa numpuk ini cuma kita aja nih, berempat lah kami. Ada mungkin sekitaran 2 jam lagi nyampe ke spot. Keseruan kita mancing tengah ramai itu ya gini nih. Nah, 2 tim langsung gerak, 2 tim langsung gerak trolling. Pemain baru kita nih, si hai, yoi. Pemain baru kita nih, jauh-jauh nih kita sulit nih. Semoga dapat kitty. Sadap. Ah, udah pas. Anda, Anda. Ya, oi, mantap nih, mantap jiwa nih. Is, hampir putus bro, putus anjing. Is, putus satu. Pas, pas. Ah. Naik kawan. Ya, naik kawan. Wis, naik kawan. Wis. Ih. Wis. Aduh, punya siapa? Punya abang ya? Ini kan tuh. Lihat bang. Oke. Sip. Ay. Mantap. Uh. Siapa? Tuh banget gitu kan.
Waduh, besar. Ini bro, size. Nah, ini deh, lumayan nih. Kita main full dasaran kali ini. Nah, ini deh. Kita main full dasaran. Gara-gara size ikan, nah, sangkut abang Oed. Jelas ya? Bisa? Ya. Sini ya bang. Angkat tuh bang ini. Terjatuh. Kita potong jadi 2 aja. Tunggu bang, tunggu bang. Nah. Nah. Bukannya makan umpan, sampai ke dasar. Karena aman aja tuh. Bukan makan umpan. Kita mancing santuy. Santuy. Baru dapat beberapa poinnya nih. Wih, strike. Tarik, tarik. Tarik. Tarik terus. Nah, tarik terus udah kayak gitu. Wih, dapat men, dapat. Dapat, dapat. Wih. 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 Ada samaran ternyata di sini. Ada samaran di sini. Ringan nggak? Oh, nyangkut. Buat kita. Jangan bilang lu Bim. Iya men. Ternyata samarannya lu Bim bro. Gak gokil. Gak gokil. Bar, taruh di ini lagi, Bar. Udah nggak, Bar? Biar nggak bau, Bar. Dari balik es, Bar. Kalau ada es, Bar. Wih, Bang. Ramai tuh, Bang. Bang, nyan, anak mangga, Bang. Kelihatan dong. Bang, nyan. Oma. Itu, target tuh. Tekan target. Bluefin. Nyan, Bang. Kelihatan dong. Agak, kelihatan dong, Oma. Dun, nyan, Bang. Target. Dapat bluefin. Manis nih. Nah, bluefin, bro. Bluefin. Sedap nih, ses bakar. Wih, manis.
si manis. Coba santai dulu ya. Badai, badai. Udah hujan tuh. Udah hujan. Oke, bentar lagi cabut kita nih. Cuaca ini hari kurang baik. Jadi kami belum dapat ikan target. Belum dapat ikan target. Insiden apa? Insiden. Mesin bot mati. Jadi kita perlu bantuan rekan-rekan angler di tengah. Ini macam perampok nih. Wah. Ngantuk nih. Dekat ya. Oke, mantap jiwa. Wih. Wih. Aduh. Parah. Berarti banyak gue beli pas ya? Bukan ya? Pas karena enggak, karena pindah-pindah. Tapi kalau stay ya, kayaknya kurang. Ya. Keseruan nih mancing tengah itu lah nih. Ini kebetulan lagi kencang angin nih. Badai, badai, badai. Kita spot dari situ ya. Kita pergi dari situ. Dari ujung. Jadi kita pindah-pindah. Ada beberapa poin yang kita dapat. Ini kayaknya nggak bisa ngecek lagi nih. Anginnya kencang. Parah. Bisa ngecek ya. Kayaknya tahu saya nih mancing hari ini. Udah cukup. Ada rezeki kita beberapa poin. Oke. Nanti sampai rumah kita spill atau sampai darat kita spill. Nah, ini kalau kencang. Ini kencang kan alunnya. Mesin kita ditarik. Oke bro, say hi.